بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вай тахан Мухьаррам бетта чухь да вай. Дала ший къахетамца керда шарагӀа дӀакхайдаьд вай. Дала ер хьахинна долаш дола, хӀижри долаш дола керда шу Дала вайна, бусалба наха, беркате долда ер. Дала укх хана чухь, укх шера чухь вайна тӀа мел боагӀача баленах, саготонах, лазарах, халонах Дала кӀалхардоахаш, ший ниӀматгал Дала совцадолда вай. Ер керда шу хьоахадича, Мухьаррам бутт, укх бетта цхьана вай уйла соц хьахулаш дола, 10-гӀа дола ди, Ӏашура ди доагӀа укх бетта чухь. Цунгахьа хьоахаде хӀама аргда вай. Дала йоах: «ذلك ومن يعظم شعائر الله», Даьла белгалонаш езаяь саг, «فإنها من تقوى القلوب», дегаш Даьлах кхерарах да шоана, йоах. Шун дегаш Даьлах кхерарах да шоана Дала хьаяйта белгалонаш оаш езаеш хилар. Суратул-Хьадж яха сурат тӀа хьоахадаьд из. ТӀаккха цу Даьла белгалонех белгало езаяр яхар фуд? «أن نعظم أياما», денош вай дездер да, «جاء الشرع الكريم», сий долаш долча Даьла шариӀато, «بتعظيمها», Дала дезде аьнна, Даьла шариӀато дезде аьнна долаш дола денош вай дездеш хилар, из Даьла белгалонаш езаярах да, из езаеш вола саг Даьлах кхераш болча нахах ва, йоах, дегаш цар Даьлах кхерара белгало я из. Иштта Дала дезде аьнна долаш долча денох малагӀа да? ПӀаьраска ди да, «هو أفضل أيام الأسبوع، يوم الجمعة», пӀаьраска ди кӀира хьадоагӀаш долча деношта юкъе дезагӀа дола ди да. ТӀаккха пӀаьраска ди доагӀарг ха а ховш, пӀаьраска дийнахьа шийна дегӀа тӀа хий кхерза, цӀена хӀама тӀа а дийха, шийна рузбане а вена, цул тӀехьагӀа сагӀа денна, ше волча хьаша чувийха, кхыдола байнача наха зерате ваха, Кахф яха сурат дийша, дика хӀама хьадаь, ер ди дездер сага дега чухь Даьлах кхерара белгало я. «وأفضل الليالي», бийсах езагӀа йола бийса, иштта дега чухь Даьлах кхерара белгало хилар малагӀа да? ДезагӀа йола бийсашта юкъе я бийса Лайлатул-Къадри яха бийса. Из Лайлатул-Къадри бийса йоагӀаш хилча, цу бийсан Ӏибадат деш, марха даста нах чубехаш, дика хӀама хьадеш, Даьлага хьоасталуш, из бийса Ӏа езаеш хилар, хьа дега чухь Даьлах кхерар хилар да хьона. «وأفضل الأيام يوم عرفة», деношта юкъе дезагӀа долаш дола ди Ӏарафат ди да, из Ӏарафат ди Ӏа дездер, цу дийнахьа марха кхабар, цу дийнахьа дуӀа дар, цу дийнахьа сагӀа далар, из Даьла белгало езаярах да. «ومن الأيام التي», цу деношта да-кх, «عظم الله سبحانه», Дала дездаь долаш долча денох да-кх, «يوم عاشوراء», Ӏашура ди. ХӀанз хьадоагӀаш дола 10-гӀа дола ди. Из ди вай дездер, цу дийнахьа вай марха кхабар, цу дийнахьа вай сагӀа далар, цу дийнахьа дуӀа дар, тасбихь яккхар, из Даьла белгало езаярах да. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: «ذلك», из, йоах аз хьога, йоах пайхамарга Дала, «ومن يعظم شعائر الله», уж Даьла белгалонаш езаяь саг, «فإنها من تقوى القلوب», цар дега чухь Даьлах кхерар хилар да хьона, йоах цо. Дала цу нахах вай долда. Ӏашура ди, يوم العاشر, 10-гӀа дола ди да из, من أيام شهر المحرم, укх Мухьаррам беттагӀа 10-гӀа дола ди да из. يوم, ди да из, خصصه الله تعالى, лакха вола Дала хьабелгалдаьккха, къоастадаь ди да из. Мишта? Дала къоабалдаьд, بأن قبل فيه توبة سيدنا آدم عليه السلام, Адам пайхамара тоба Дала къоабалдаь ди да из. Адам пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, بعد أن ارتكب ذلك الذنب الذي هو ليس من الكبائر وليس كفرا. Керастал хиннадац из, ДоккхагӀа дола къинош хи хиннадац, амма бакъда Дала шийга ма де яхаш дола хӀама даь хиннад цо. إنما كانت معصية, Ӏаьса хилар хиннад из. من الصغائر, кегий долаш Ӏаьса хӀама хиннад из, التي ليس فيها ذنب عظيم, доккха къа а доацаш. ХӀана аьлча, Дала шийга ма даа аьнна долаш долча хӀамах диа хиннад цо, من أشجار الجنة, ялсмалера хинах, е хӀама ма даалахь аьнна, Дала шийга, كان قد نهاه عنها, Дала нахьи даь хиннад цунга, цу сомах ма даалахь аьнна. ШайтӀано Ӏеха а ваь, цу сомах диар цо, йоах. وعصى آدم ربه, йоах Дала Къуръан тӀа, Адам-пайхамар ший Далла Ӏаьса хилар хьона. Цул тӀехьагӀа فتاب عليه, Дала цо тоба даь, шийга хьаставелча, цун тоба къоабалдир хьона, وهدى, Дала нийсвир хьона. Дала нийсвир хьона. Иштта цу Адам-пайхамара тоба Дала къоабалдаь дола ди, хӀанз хьадоагӀаш дола Ӏашура ди да. Иштта из Адам-пайхамар, шайтӀан мутӀахьа хиннавац из, Ӏибадатагахь мутӀахьа хиннавац из. Ӏаьса хиларгахь шайтӀано Ӏехаваьв из. Даьла хиларгахь, ширкал деш мутӀахьа хиннавац, шайтӀано яхар даь вац Адам. Ӏаьса хиларгахь да аьнна, иштта Ӏаламнаха цхьаболчар йоах. ШоллагӀа болча Ӏаламнаха йоах, Адам-пайхамар, пайхамар из хилча маӀсумийнаш Дала лораваь ва из. Цу метте из Ӏехавалар, пайхамарал цунна деннад Дала дунен чу Ӏовессачул тӀехьагӀа. Дунен чу деннад цунна пайхамарал, ялсмала чу волча хана шайтӀано Ӏаьса из Ӏехавеча хана, пайхамараш хиннавац из яхаш, иштта Ӏаламнаха цӀаькха жоп делар цунна. Амма бакъда, дар фуд, укх бетта 10-гӀча дийнахьа Дала цун тоба къоабалдир, Дала из нийсвир, Дала гешт дир цунна. Иштта ер 10-гӀа долаш дола ди, Нухь-пайхамара кема, فاستوت واستقرت, из кема саца-саца, из нийсденна, Нухь-пайхамар юха тӀера Ӏоваьнна долаш дола ди, Ӏашура бетта, Ӏашура ди да, укх бетта 10-гӀа дола ди. Из кема хи тӀа лелаш мел ха яьккхай цо? 150 يوما على الماء, хин тӀа лелаш 150 ди даьккхад цо. Нухь-пайхамар хиннав цу тӀа. وكان فيها نبي الله نوح عليه السلام ومن معه, цунца цхьана бараш من المؤمنين, иман дилла нах хиннаб цунца. والبهائم, хьайбаш хиннад цунца. التي أمر الله سيدنا نوحا أن يجعلها على سفينته, кема тӀа хьадаха аьнна, Дала амар даь хьайбаш хиннад цунца. Уж хьайбаши Нухь-пайхамари иман дилла нах тӀа а болаш, 150 дийнахьа лийнначул тӀехьагӀа кема саца-саца, лаьтта тӀа саца моттиг я из ди, е Ӏашура ди да, йоах. Ӏашура ди да. Укх Ӏашура дийнахьа Дала, نجى الله سبحانه وتعالى سيدنا موسى عليه السلام, Муса-пайхамар ФирӀавнах, والذين معه واتبعه من بني إسرائيل. Бани Исраилах болаш, Муса-пайхамара тӀехьабаьнна болаш бола уж нах Дала кӀалхарбаьха ди да из. ФирӀавнах байда дӀаболхаш, дӀавахар масса саг хиннав уж. Ӏаламнаха йоах, 600 эзар саг вар уж, 600 тысяч саг вар уж. Амма бакъда тӀехьа доагӀаш дола эскар, ФирӀавна эскар 1 миллион 600 эзар вар, йоах. Из форд дӀа-хьа ботта а бе, форда дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа Дала амар даь, хьай бе йола Ӏаса Ӏочутасса аьлар цунга. Муса-пайхамар ший эскарца Ӏочуваьлар шийна тӀехьа бола нахаца. Муса-пайхамар тӀехьара вар хьалаваьлар, ФирӀавна эскар тӀехьара вар Ӏочуваьлар, йоах. Дала форд хьавӀашагӀтехар, йоах. Амма бакъда ФирӀавн венна вац, Даьла ва из яхаш къамаьл даьржар, йоах. Из вала йиш йолаш вац. Дала из венналга дӀахайташ, толгӀинга хьааракхестар из, йоах. Иштта Муса-пайхамара ФирӀавнах, цунна тӀехьабаьрза нах кӀалхарбаьха ди да Ӏашура 10-гӀа дола ди. Сулейм-пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Дала паччахьалкхе юхаерзаяь, паччахьалкхе дӀаяьнна ха хиннай цунна, юхаерзаяь ди да из аьнна доагӀа. Хадижат пайхамаро йоалаяь ди да из аьнна доагӀа, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла раьза Хадижата хийла. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха شهر الله المحرم, укх бетта чу марха кхабар да шоана. Хьал мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха укх бетта чу марха кхабар да. МоллагӀа ди. وأفضل الصلاة بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа ламазах дезагӀа дар малагӀа да? صلاة الليل, бийсан гӀатта Ӏийкъе деш дола ламаз да шоана. Дала из де иман, товфикъ лолда вайна. Иштта пайхамарга хаьттача хана, عندما سئل عن صوم يوم عاشوراء, вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏашура дийнах шийга хаьттача хана денна жоп малагӀа да? يكفر السنة الماضية, хьалха дӀадаха шу дий, цу шера Ӏа даьча хьа къиношта каффарат доаккхаш да хьона Ӏашура ди марха кхабар, аьнна, иштта жоп деннад пайхамаро. Иштта Ӏаламнаха барт тайнад على أن صيام يوم عاشوراء ди سنة مستحبة, суннат да из, парз дац. Амма бакъда Ӏаламнаха фу йоах? Пайхамаро амар даь, из кхаба важиб долаш цхьа шу денад. Пайхамар Маккара Мадинате хьавенача хана, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара из жугташа кхоабача хана хаьттар: «Оаш хӀана кхоаб из ди?» — аьнна. «Муса пайхамар кӀалхарваьккха ди да», — аьлар цар. «Муса пайхамар тхона тӀехьа хьакъ долаш ва шул. Оаха кхоабаргда из», — аьлар. Цу жугташа хьадаь долаш дола къамаьл бакъдеш, из хьабакъдеш Дала вахьи даь, пайхамарга вахьи дир цу дийнах лаьца долаш дола хӀама. Пайхамаро амар даьд, ше кхаьба кхаьбад, из ди кхаба аьнна амар даьд. Амма бакъда юха шерраг ше воале, ийслагӀдар кхоабаргда аз, аьнна хиннад цо. Юха шерраг кхачалехьа пайхамара дӀакхалхар аьнна да, тӀехьагӀа аьнна хиннад цо, цу хана аьнна хиннадац цо из. Иштта хьалхарча шера пайхамар Маккара Мадинате дӀавахача шера амар даьд пайхамаро иттлагӀа ди кхаба аьнна. Важиб долаш пайхамара амар хиннад из. Амма бакъда хӀижрат даь шоллагӀча шера Дала Къуръан аят доссадаьд: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман дилла нах, шоана тӀехьа марха кхабар парз даьд шоана, хьалха дӀабахачарна тӀехьа парз дарах тара, аьнна. Цу аято мархий бутт парз даь Элчан умматана Ӏадбиллаб. Цул тӀехьагӀа из важиб хилар сацад, суннат долаш да из Ӏашура кхабар. ШоллагӀча шера хӀижрат да, аят дессад парз марха кхаба аьнна. Цул тӀехьагӀа из ди кхабар шийна лайначо кхоабаргдолаш, шийна ца лайначо кхоабаргдоацаш суннат хилар сацад из. Амма бакъда кхабар деза да, кхоабе вайна боккха маьл ба. ТӀаккха ийслагӀа дола ди. Кхабар пайхамаро амар даь хиннад кхаба аьнна. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, юха шера амар даь хиннадац, юха шерраг со воале кхоабаргда аьнна хиннад. Цо из алар кхоачам беш да, ийслагӀеи иттлагӀеи кхаба, йоах Ӏаламнаха. Амма бакъда къаьстта вай имам ШафиӀи вий, цо фу йоах? Цо белгалдаьккха кхаьбача деза да аьнна хьоахадаьр да вай имам ШафиӀийчо ийслагӀдар, иттлагӀдар, цхьайттлагӀдар. ИйслагӀеи иттлагӀеи кхабар фуд? Бутт хьахиннача хана шеко йолаш хул, цу дийнахьа хьахиннаб хиннабац аьнна. Тешаме цу Ӏашура ден юкъе гӀоргволаш. Иштта моттиг я Ӏашура денгахьа хотталуш. ЦӀаькха цхьа дуӀа а дар вай. Шу хьахиннача хана, е шу хьахинна керда хьалхара денош ма дий, хьалхара пӀаьраска ма дий, е дуӀа даь саг диззача шера Дала шайтӀанах лоравергва аьннад. Из дуӀа дергдар вай шо раьза дале. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الأبدي القديم. اللهم, тӀехьа ала оаш массане. أنت الأبدي القديم. وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان وأوليائه والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، فالاشتغال بما يقربني إليك يا كريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Дала укх шера шайтӀан мекарлонах лорадолда вай. ЦӀаькха цхьаъ аргдар вай. Е тасбихь еза дӀа а язъергья вай: «حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير» яхаш йола тасбихь. Ӏашура дийнахьа 70-за яьккхача, цунгахь доагӀар фуд: «كفاه الله تعالى شر ذلك العام». Цу шера доагӀаш долча вонах Дала лоравергва из. «حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير». Йоккха тасбихь яц, атта тасбихь я. 1000-за къулхӀ дийша саг, «قل هو الله أحد» яхаш дола сурат дийша саг, Ихлас, цу Ӏашура дийнахьа Даьла ший къахетамца бӀарахьожаргва цунна. Ер ди да вай из, хӀанз доагӀаш дола ер ди да вай из. Бутт а вай лаьрхӀача беса, нийсса Макка а, Мадинате, массанахьа вай лаьрхӀача беса шинара ди хьалхара долаш хьахиннаб, хӀанз доагӀа ер ди Ӏашура ди а хул вай. Дала ший дуӀа долда вай, Дала къоабал долда вай. ملائكته يصلون على النبي. الحمد لله الذي أعز الإسلام بهجرة سيد الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله نصر نبيه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله بلغ رسالة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين هاجروا معه. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، في الخمسين من عمر الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара 50 шу дизача хана, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна тӀа хилда, بعد أن أمضى 10 سنوات, 10 шера, في الدعوة إلى الله, Даьлага даӀват деш, Даьла дина нах тӀабехаш, пайхамаро даӀват деш, 10 шу даьнначул тӀехьагӀа, كان أذى قريش, Къурайш наха пайхамара деш дола зе, قد بلغ حدا من الإيلام, лазарга, халонга кхаьчар из. МалагӀа хало яр из? Адамо сурте оттадергдоацаш беса, иззал халонаш духьал яхар вай пайхамара. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ومات عمه أبو طالب, пайхамара даь-воша Абу ТӀалиб валар. Иштта вар из, пайхамара тӀадоагӀаш долаш дола во юхадетташ латташ вар из. Зулам деш болча наьха зулам юхадетташ вар из. ومن بعده, цул тӀехьагӀа, ماتت زوجة النبي خديجة الكبرى, Хадижат, пайхамара сесаг, дӀакхалхар, أم المؤمنين, иман долча наьха нана хинна йола. وكلما حاول الرسول الخروج, пайхамар, من ظلم, цхьан зулама чура хьааравала хьежача, وقع في ظلم آخر, шоллагӀа долча зулама чу чуводар из. Амма бакъда пайхамар иззал халонаш шийна духьал йоллашехь, وأخذ ينشر تعاليم الإسلام, бусалба дин наха дӀахьехаш вар из, из доаржадеш вар из, ويدعو إلى دين الحق, бакъча дина нах тӀабехаш вар из. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара бӀаргадайча, أن أهل مكة, Макка бахаш бола нах, لم تتهيأ عقولهم ولم يسطع نور الإسلام في قلوبهم, цар хьаькъалаш ислам да ца эцаш, цар дега чу ислам лир чу ца додаш бӀаргадайча, دعا ربه, Даьлага кхайкар вай пайхамар. قائلا, ше яха яхаш: رب, са Даьла, аьлар цо, أدخلني مدخل صدق, бакъча метте чувахийта ше, аьлар цо. Веза Даьла, бакъча метте хьайна гаргара гӀо дайта тхона, Веза Даьла, аьнна, дуӀа дир цо. «واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا», хьайна гаргара гӀо деш паччахь ве сона, аьнна, дуӀа дир цо. «فاستجاب الله دعوته», вай пайхамара дуӀанна Дала жоп далар, «وأذن», Дала пурам далар, «لنبيه», ший пайхамара, «بالخروج إلى يثرب», Ясрибе дӀагӀо, аравала мегаргва хьона, аьнна. Ясриб яхар Мадинате хьалха хинна цӀи я из. «فهاجر الرسول إليها», пайхамаро хӀижрат дир цига. «مع صاحبه أبي بكر الصديق رضي الله عنه», Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакр Сиддикъ шийца волаш. «وقد كانت المدينة», Мадинат, «بلدة صالحة», цӀена шахьар яр из, «يقبل أهلها الإسلام», цун чу чубахача наха ислам къоабалдеш. «وأنبت الله الإيمان فيها نباتا حسنا». Дала иман хьалатийтар, Дала лаьтта дӀадийна хӀама хьалаташ мо цу Мадинате бахаш болча нахагахь. «فلما أن وصل إلى قباء», Къуба яха маьждиг дагӀа моттиг я, Макка хиннача, Мадинате хиннача наха йовзаш я-кх из моттиг. Цига из кхаьчача хана, Къуба дӀакхаьчача, Мадинате юххера моттиг я-кх из. «كان أول عمل قام به», эггара хьалха пайхамара хьадаь хӀама фу дар, «بناء مسجد قباء», Къуба яхаш дола маьждиг хьадар дар. Вай массаварга а цу Къуба маьждиге зерате ух вай. «الذي», из маьждиг дар из, «يقول الله فيه», Дала Къуръан тӀа цу маьждига хьакъангахьа оалаш дола маьждиг да из. Къуръан аят тӀа хьоахадаь да из. «لمسجد», маьждиг, йоах Дала, «أسس على التقوى», Даьлах кхерара тӀа лард дӀаелла маьждиг. «من أول يوم», эггара хьалхарча дийнахьа. «أحق», тӀа хьакъ да шоана, «أن تقوم فيه», цун чу овтта. «فيه», цун чу, «رجال», къонахий ба хьона, «يحبون», дезаш, «أن يتطهروا», цӀенбалар. «والله», Даьла-м, «يحب المطهرين», цӀенлуш бараш АллахӀ дукха везаш, уж нах дукха безаш ва Даьла, аьнна, иштта Дала Къуръан тӀа хьоахадаь маьждиг да из. «وكان صلى الله عليه وسلم يعمل فيه بنفسه», ший дегӀаца болх хьа а беш, ше къа а хьегаш, из маьждиг деш къахьийгар пайхамаро. «فلما أتمه», из маьждиг хьакхоачаш хилча, «تحول إلى المدينة», тӀаккха Мадинате Ӏочувахар из. «فتلقاه أهلها», цу Мадинате бахаш бола нах духьалбаьхкар цунна, «فرحين», гӀадбаха болаш, «مستبشرين», вӀаший кхаьнаш доахаш болаш. Иштта Мадинате арабаьнна, Мадинате пайхамара лазам яьккхар цар: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداع», яхаш йола из лазам йоаккхаш пайхамара духьалбаьхкар уж. Иштта тхона тӀехьа сигалара бутт хьакхеташ мо хьакхийттав хьо. Тхона тӀехьа хоастам бер важиб да-кх Даьлага кхайкаш саг мел волча хана. Тхогахьа Дала вайтавар, хьайна тхо мутӀахьа хила дезаш дола хӀама дахьаш, болх бахьаш вера хьо. «جئت شرفت المدينة», Мадинате сий деш вера хьо. «مرحبا يا خير الداع», укх лаьттан букъа тӀа эггара дикагӀа дола кхайкарал дахьаш вена пайхамар, маьрша воагӀалва хьо, йоахар цар. Ираз долаш нах а хиннаб уж, пайхамара иштта духьал баха, пайхамар шийца чу а вена, пайхамар цига ваьха а ваьха, цига дӀакхалха а кхалха, дӀавелла бола нах. «وكان أول ما عمله», эггара хьалха Мадинате пайхамаро хьадаьр фу дар, «أن شرع في إقامة مسجد المعروف», вайна довзаш дола, Мадинате дагӀаш дола пайхамара маьждиг оал-кх цох, Масжиду Набави аьнна. Из маьждиг хьаде эттар из. «وكان مكانه», из маьждиг тӀадагӀаш йола моттиг я, «لغلامين يتيمين», бо долаш шин бо хиннай из моттиг. «فاشتراه منهما», цу шиннегара ийцар пайхамаро, «بعشرة دنانير», 10 динар денна. «ثم أخذ يبني مع أصحابه», ший асхьабашца маьждиг де дӀаэттар из. «وكان صلى الله عليه وسلم ينقل الطوب», кирпишка хьакхухьаш вар из, топпарах хьаяь кирпишка. «ويقول», оалар пайхамаро маьждиг хьалдеча хана: «اللهم», везан Даьла, «لا عيش», вахар дац хьона, «إلا عيش الآخرة», къематден вахар мара. فاغفر للأنصار, Мадинате бахаш болча ансарашта гӀо делахь, والمهاجرة, хӀижрат даь Маккара хьабаьхкача наха гӀо делахь, Везан Даьла. فلما كثر المسلمون, бусалба нах дукха хьаайча, وازداد جند الله, Даьла бӀу совбаьлча, وكتب الله العزة لرسوله, Дала котвалар, сийле пайхамара, وللمؤمنين, иман долча наха елча, عاد النبي إلى مكة, Макка юхавахар пайхамар, فاتحا, Макка юха хьаяьккхар пайхамаро. فدخل الكعبة, ХьажцӀа долча чувахар из. وحطم الأوثان, жӀаргаш тӀера чутайсар цо. Чутайса, из Макка цо хьаяьккхача дийнахьа, ثم خرج إلى قريش, Къурайш нах болча хьаараваьлар из. وكانوا, уж бар, قد اجتمعوا في المسجد الحرام, Макка дагӀаш долча маьждиге тхьовра пайхамар араваьккхараш, пайхамара зе даьраш, пайхамара духьал гӀазот даьраш, берригаш хьагулбенна, Макка ХьажцӀен юххе бар уж. ينتظرون, хьежаш бар уж, ماذا يفعل من العقوبة, малагӀа Ӏазап, шоашта малагӀа суд дергда, малагӀа Ӏазап лургда пайхамара, хьежаш бар уж. فقال, пайхамаро аьлар, عليه السلام: يا معشر قريش, хӀай Къурайш тоаба, Къурайш нах, ما تظنون, шун моттар фуд, аьлар пайхамаро. إني فاعل بكم, аз шоашца цхьана фу дергда мотташ да шо, аьлар цо. قالوا, цар аьлар тӀаккха: خيرا, Ӏа дика дар мотташ да тхо, أخ كريم, сий долаш вола тха воша, аьлар цар. وابن أخ كريم, сий долаш волча тха веший воӀ, аьлар цар. Пайхамаро аьнна дош да цига: فإني, аз, аьлар пайхамаро, أقول لكم, шуга оал аз, كما قال يوسف, пайхамаро, لإخوته, ший вежарашка аьннача беса: لا تثريب عليكم اليوم, тахан шоана тӀа бехк балар дац са. يغفر الله, Дала гешт долда шоана, аьлар цо. وهو أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар АллахӀ ва шоана, аьнна, иззал шийна духьал тӀом беш, гӀазот деш лаьттача наха цу дийнахьа пайхамар къинтӀера ваьлар. Пайхамар: وعفا عمن كانوا بالأمس خصوما له, сехана ший довхой хиннараш, шийна зулам хьалеладаьчарна Даьла духьа къинтӀера ваьлар, йоах пайхамар. ТӀаккха иштта еза ха я ер хӀижрата ха. Пайхамара даьчул доккхагӀа зе цхьаннена вайна даь дац. ХӀаьта пайхамар къинтӀера ваьнна хилча, вай а тахан юкъе латташ долча халахетара Даьла духьа къинтӀера доалаш, маслахьат деш, дов дӀадоаккхаш, юкъе латташ дола халахетар дӀадоаккхаш, е хӀижрат даь ха дагалоацаш, пайхамаро Макка чувахача хана аьнна дош а дагалоацаш, вай цхьа къам да, цхьа мохк ба, вай вӀаший довла деза къинтӀера, деррига бусалба наха довла деза. Дала вӀаший дукха деза, вӀаший къинтӀера довла Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.